Kardom nili Samson de la pen pinning we top zone 6 schedule in ding haro sida hokke pra hinni ke choklo nasi pinning we le thot seta me niltum tokso dam thuji nasi non dam de prang pinning we studio long achi tong dun panelist lo tum sarjai katha retired IAS officer nali phanta ding thulo apen endo thulang jifu government college pen youth and apen achi tong dun do selang li men ke kleng support iso nang phanta me deng lo lasi tum kache than pon jase met kache than pon ke to we hetai tum che than pon lo thoughts on Indian Mongolian polaso aputha ili tum moni rakhe son kwan do ma putu che than pon lo son plido lasi ke Mongolian long se tum ke itu no lasi pining we to ya beng si dum dam thu po lasi pining we bang ke to we ke moni da khelam che than lo lasi pining we bang ke tribal bu alam thesi dum che than bon ji lasi non dam thu phina lasi la bang so nang likitok alam chap so long sinilita por hilong sa long lasi tribal la pen jonojati pu lasu latum nali bade kopi aphan si ki pudam lo tribal pen jonojati is ijaber lo ma bade tribal pu award bang lada ke misnomer pu sinang likitok mislam pen lasi kopi si pia pose misnomer pu ketok itok lo la so puthak ke la bang si tum ting pen kardom kadu itu phanta la pen la alam ching ke lapu je kopia posi ke tok ilola ke tok ia thike to veta ning je tum jong si develop ji pulo tante amet hanga tuma khei kopima la bang che chini pe menala la si ilitum Indian history along or hello te theklong po India so independence hang hiako John Marshall la pen anu kapre tu scholar tu wangsi alang litum research lo la pen India so kopia tum lo pula so alam akitab tatok lo la akitab tok de rapi India jasmet bamun atum khatriya atum alang litum chichini lo alang litum ke Aryan akhai pula la masi Aryan akhai pula angel alang litum Arjo Samaj nang selam lo Arjo atum a association ilitum ke Mongolian association puke ilitum ke selam lelang padahal atum ke Arjo atum a association akhai association si bangge 1772 ningkan malom si ke selam lah 1772 malom ha independence hang he ko ajir ding o prang la si Rajaram Mohan Roy la pen mat ni atum alang litum Arjo Somas selam la pen ke bamun atum ta alang litum Brahmo Somas putache selam ilitum ke KARBI atum ke KARBI association ba lapusan chingrum pet pen mo pen ipu bom Mongolian akhai association pu ilitunge chipu hai he ba ilitum chipu hai he la pen thek ta thek thelan pulote e komarli pu bang itum phan kai ke akhai mare resist pu ingraji pen resist pu nang pu det na pu ilitunge amasi ilitum la chingki hai he la masih litum tribal pusi cipu verti jonojati pusi cipu verti la si seta landam non bang bamun atum khatriya atum Bengali Bihari UP atum Rajasthan asor Gujarat asor bang Maharashtra asor alang litum chingrum petsi bamun atum an bang Brahmo Samaj punang selam lo non ta Assam ta Brahmin association pun non ta du ningkan isi pen batai si la tu meeting duduk la pen do ulang ne he meeting ladak ni sinar du tu pa hedi asila Brahmo Samaj la pen la Arya Samaj pula kalang aprang ni da por helong lo social long se gitu class 8 long ni class 9 long le he pen har secondary long tu
12 long lasi latum nonson Arya Samaj lapen Brahmo Samaj buke sengi ke halatum isya platform ka chingwai athai ka chithang ka chingmuma phanse ka cheseng lo malaga kalang lo ame thang ke sivet edi ka chingthur pontia pa ke sivet ya ka si selam phat non itunge hill tribe atum an association itum claim hai he gadi aku claim na claiming tumte chini ni claim nang yiputa setahala bamun khotrio tenge bang claim at lo hala tenge ajir ding pik lo ningkan pharoge thom aprang si bang claim at lo hala tum bangke la te hala tum bang chini paprang la si alam bang non itum pan ke tribal pusinang pubom titi le mo pen nang li nilipan ngang karju tribal kopi ma jonojati kopi ma OBC kopi ma schedule caste kopi ma budi ange tribal pusili tum pu ver heti tribal puke la so alam theke wang ke letin alam thela tribus pu tribus mane 3 divisions of ancient Roman people alata Roman pulate lage Roman Catholic aphanle pudam kali Roman mane hala Rome kedo Rome adet kedo akhe atu Latin atu hala tu ke thom du pu division ke thom du pu hala division ke thom pasi 3 pu ke thom pu mate di tribus pu la si pu la si hala tribus pen pasi api ke tribe penang dolo Ingraji tu ke tribe pu pudun lo la pu ya angke tribe ke la ken ilitum school ka porhe tu an chini pot tribe ke la ke noun lo la ke noun lo common noun or kom la ke noun la la pe asamis pen pulote la ke behavior la noun la ke la pen tribe ke noun lo tribal ke adjective lo la ke adjective la ke behavior lo khomia pen ke behavior la ke gun bujua hobdo pu la ke mane gun tu bujai mane kopia gun lo la pu ko tribe atum kopia gun lo la pu si oradur adur agun kopia aot lo la tum aot adur ko son lo la son phansi ke than I alam thi la ke tribal pu ke la ke munit akhai gali tribal pu ke la si munit akhai phan le ke pudam gali athikale adjective ke di adjective ke la ke ot si pu chot bang ke la si la ke munit akhai gali ane munit akhai gali te pyo po si tum ban tribal pu nang pu varati ki lo la ya alam bang ke neli ka matha dam ke ante tribal pu tum ban nang pu varati ti tribal pu batai si neli me thang inu da bamun pen ching ki bom lo dak di phu lo yo inu chakraborty aprang ahudi si ya settlement officer do chakraborty pu aman neli ne ching ki bom ching pike bom lo ma alang li neli ke pu nege apinong ke nege tribal kali dat lo le pu yo amat alang li hala brahmin bang chakraborty sahaba bang aning thi hak neli pan la pu aning ke thi ante aning ke thi binong ki ko thap apuni koi he apuni tribal pu yo nu panai pu he ange batai ke thong apuni tribal aning ke thi la pu la si kopian set lo pula neli ke chebong nu ne dat la he amasi ke chebong hi dia pami tang ke api ke ni ta tribal lo puni ta chi pudu lan se aleng li ning kang sa ange ili tu ma thada me pe po si tribal po ili tu ke chi pu aning arong sita schedule tribe po bang aning rong re schedule tribe pulote lage tribe pu ke lage anthropological term lage munit atum anke tribe sai se lo hu isi ke anthropological bele la anthropology puke to viata neli pulo lage munit ko pima pu hedi la sura ching kialam anthropology hala tu anthropological term lage tribe puke group po pha tribe ke group po pha la si anthropology along ke bamun no tum phanda tribe pu sa da ke pu brahmin tribe pu sa da ke pu la pen kshatriya tribe pu sa da ke pu Brahmin tribe da do pada list ke ding so li la anthropology kitab long por helo te tek long ji la pen la si hedi tribe pu ke la ke noun lo la ke common noun la ke ilitum karbi ba dag inglong aso assam ke do ar inglong aso pandele pu gali la ke pirthe kat lo hala British atumta aprang tribe lo hala tumta la pen bongali tumta aprang tribe lo
neli ka chini ke bongalia tu more than 300 tribes do pu la tu tribe pharo ke thom so se pu la tu ma tribe la pharo ke thom atum chelang pet si to non bongali pu che plan putang alang li tum ki pu ke la pen akitab ta dor kom la tu che pe klang o emene se ta dolo la hala tu mang bong ke chini la son thak si bamun atum ta tribe du ulu alang li tum a tribe kep arokom hala a tribe ki kep la pen ko pui me yong hala ki pu ho non cheteni to that lo hala tum apusar tu bedi apusar kep do apusar kep mane athik thete korte bang kep lo ne pilo ne lo hala tum pen asumar atum si la bamun tribe kep do kep ang bong ba si aku chelang thu pet si non brahmin begitu la si brahmin begitu la si brahmin atum ta a tribe do pojo hala tum ta sekar clear tum ta do chelong ki via tum ta do la bang la subject kaprek thu po seta non tribe abang pudam lo te la helo yetli tum a tribe ke la ke munit a ke a men kali la ke la si ante munit important bang la lo munit ke a ke do nai ke te la helo alam bang e pen la tum ko pia posi tribe itu man ili tu manang hok hedal nang hok hede untung te dia ginto tribal bukan nang puitum bre ter o pon ma lu ter pon ma la si son ba ke tuji malam nang e biar tv apan masar la da tribe pulate ilitum halatum pen akaprek yo la pe akaprek ni tung ke la so karbar do ko kamati di a orthol a meaning la son si ke dam ke amasi akapre kali nang tung ni tuma long ni tuma room si do kamati yo la son si halatum ki pukang tung la si halatum a room le tung ke do kali halatum a long le tung ke do kali pulate alang le tum aning jang jewara titi la si li tum pan tribal pu hala akhei ke non ni tung mongolian pulate alang le tum aning thiji ne li batai si seminar dun lo ha Shillong Anthropological Survey of India along India national level a seminar hala te Elvin Verier amhang ki thek arni a seminar amar hala dang ni lipulon netung ke Mongolian pul hadi amhala Anthropological Survey of India a director la pen additional director tungge ni tumhan nang tume kali bunai pu hala tum bongali sai si amune tungge amar nang tume kali pu nang tu Mongolian kali nang tu tribal punai pu hala ta tribal nang tu pu aman neli la so te hala tuma te bulate la Mongolian kali pute la muni da khelo pli long tai tum pe phudun de pu break pen ki bang planet pen la alien api son si ngalo he langdam thai hala tu Anthropological Survey of India long se officer lo arling ke thi thulang anta hala tung ke hala anthropology alam ke kroing tung te itum pan tribal pisang pure aman nil hala dak meeting lo radha tum pan pulo neliri chirlu si itum try Mongolian kalima kalang ho mat ka do te Mongolian itum ke puke pu et ka do eta amara la tu hala officer tum do clip lo la buye la son la ke cheplang ha silong la ke ningkan ke pa prang lo la jer ding hoi hoi le la son la phigen ni lipan meeting halai hui nang hang he pin le la pu ye for le pu le ye mo che sini le ko re li pola tu kalang lo nang hang bom te aku ili kaning ye platform do ko ke di ye la po le pe than long le det ni pu le ye la sin hang he det ti le la se akitab ni li tok nang kok lo aja tum ta tok thu lo la pu la se tribe bu ke cha pu that te itu malah si tribe bang kai ki tami alam kleng asana pujong den sa se ta tribal po bang nang puing tung te ai kai koi kali schedule tribe pu nang puing tung te tribal po bang nang puing tung la pen tribe pu ta nang puing tung te Mongolian po ta nang puing tung te la pu tribal pu nang puing tung schedule tribe pu nang puing tung te ko pia por la alam the bang ke schedule tribe pu la te la ke hala constitution long ke tok do yo itum alle ke long do schedule tribe pen la pu yo apen tribe pulate schedule tribe do ulo aja de schedule lo aja de schedule ka leader lo for example bamun na tunge tribe lo se hala tum bange schedule ka leader lo schedule leader lo constitution no at least lage schedule tribe ke hedi lage legal term lage la pen non nang litum puthulo schedule caste ko pila di
schedule caste bangge lage lata constitutional term lata schedule caste puke abinong ke shudra tum phan an si schedule caste ke benchok ala hindu tum ke krishna masi kipulo je pirthe ke tribe avi alang li pu tribe ke ni si dhong ho dat lo ni destroy that lo destroy copy long segitu lah la bhagavad gita long segitu bhagavad gita nang litu la bhagavad gita as it is hadi english pendo bhagavad gita as it is hala da ke tok do ala chapter 4 along la pen slok abange 13 slok along chapter 4 long sidu la bhagavad gita bang na kitab nat lo ni do ni li chapter 4 along verse 13 hala te verse pu pe slok pu se pu hai hala dak si pu an ke hedi la dum dari chalak po je hala tu amasi krishna hadake pu hedi la caste ke ni si pinchong lo pu caste mane caste ke la shreni ke ni si pinchong lo pu brahma kshatriya la pen ke boisya la pen shudra la son plido akas ke ni si pinchong lo aku phik tok don thuti sita nang tum chini nang ji ne le ka pinchong kali puti ada kata ni si pinchong lo sita nang tum ke chini nang ne le ka pinchong kali puti ada kata la sila caste system ki bi kok bangke khala munit pula tum ni pu hormu bang pachiting ni deji po phansi ki bi mala caste system ki bi ke kalang lo akhei ka pachite ne ya phan akhei ka pachit chini ne ya phan chini ne der lo te hala class siduk po matidi toi pe ne li pu lo lang tame nangkang bo ponat ma di asor se ponat me sinangkang bo managili mala itumi thumnam pa me mida sungkru alam la di la sinon tamila itum jo si hala so ki plan ki hi alam itum si chini ne te sungkru la ilitum KARBI tu nge ka chini ne posinon ta ilitum state along nun thek that la nang pikok ta war thu chor hedi la so pot lo athema caste pulo te la ke hindu la ke schedule caste po bangala constitutional term dei la ke legal term la ke seta shudra po bangala ke dharmo ben ke plan i la ke seta hala dharmo long ke base si hadi dharmo long pe ke nc la ta hala constitution long ta ako ke tok thu la puye la si hala dharmo long lote hindu pulote la ke non akimi hindu ke plan don thu ke hadi je thana links ta la tum hange brahmun puta pupe ka ke khatriya puta pupe la tum man mo boisha puta pupe la tum man shudra long si piluji athema la tum ki pu ke shudra ningkan suri ko an ne dona la phike intuichot lote mo ningkan million isi ba ka philete bamuna class le dun unji meni puja pu hala da ta la de ke thek lor ni million isi pulote lage kam si ave thu der la yo bisi ba ko pilo san ala acha sidul kasa bangela si shudro la class kang dei nei la so long pen ki nc hala latum aphan si hala latum aphan ki rai ji aphan si hadi hala constitution along schedule caste pu bi la pa ya constitution pen la si schedule caste abang ke lage constitutional legal term age shudra bang ke lage religious term lage dharma na tu pen la pa ya lage ilitum sita non hindu je plan dun lo te lage KARBI atum henter lage shudra lo pen champo jong hele plan se ta ke plan phialam kali lo amang indai dun hek bu kalang indai non ke la so system bang bang ji la sa so drop system bang adi kalang KARBI khai ren tami kapre lo tami hindu to lam ma adi poson la son je plan nang kok lo ahut men la siala la son hello alam bang ke an ke shudra je plan dun net let schedule caste te di an ke six schedule ar lo nang do dun thulong li hala tum bang ke nang do dun long sita hala tum ke schedule caste lo mati di ala dak pe inglo so sita
privilege pula deh long nai benefit bang long le det pok schedule ka mane six schedule long le lo Ladakh ke tok do lage Ladakh ma se ke tok do la Ladakh bange page 1027 along Dak tok do page 1027 along Dak tok do Ladakh la akethi tum sige pulo Dr. Ambedkar ningje la ke la Hindu kali atum phansi la six schedule ke kapinchong wala ta tu Hindu tu nge kalau ku bang arung si dodun lo la akam belo ma ning hang se dun lo kai bujo setelah tribe atum bange la ke ning hang ali la tu dun de lang ke la tu metanga identity si bi kok lang ke bujo la pos la tu culture language anda si bi kok lang la pos si la tu bange la ke la tu bange la ke adet su silampi tami bujo silampi nangi ko la da amben OBC pun nang linar jule hai OBC pun talata neliga sini ya legal term lata lage legal term law pen si pinjong lage legal term pula te law aputak si do la bangke law pen si OBC puga other backward class puga jadi other backward classes kapa pihup atu other lata kapa pihup do ulang kada schedule tribe dumpa papilo schedule caste dumta papilo la apart aku akaprek don na babu ya la schedule caste tika OBC other backward class buja ala dengan la si non other backward class OBC yang bong OBC ke lage loven si kapinchong mati di OBC puke hala dharma na tu pen lang la te la tum shudra sai si ka do ita shudra sai la si Manipuri itu alang itu Sharma pu che tok dun lo Mukherjee pu che tok dun lo Bamuna akur sai se la di sedahala tum OBC long sido ate mahala dharma long gela tum ta di Mukherjee pu le ye tok sita Sharma pu le ye tok sita la tum ta sudra pina lo pu ye la si OBC pu hala tum han deng de lo la ga che than ling ta deng de lo la tum han ke la pu ye akai ka kaprek ke la pu ye e arjo erian ka lidet ke la pu alam bang ke la pen hala so kitab long manuskripti long to ini li lang lo da thek long arjan da hala hen no la tum phan konat ke base dam si la tum la brahmin tum ke aphu ben sinang te lo ke plang lo la pen la khatrio tum bang ke la tum ben ke aning pen bulah di aning apok aning ke aphang pen ke Vesias tumbang ke apok lo budi apok ke la sudro tum ke king pat la so ke pinchong ke la konat men si abes hai la kaselam ke monu lo ke monu ke brahma sopo lo manu brahma sopo brahma pen agyan long se hadi la monu si ke tok lo la si monu smriti la part akaprek do tulan hala akethi hedi English pen tok pe mi avars pe mi dot tulan konar lo ne nangli tum porhelo te thek long ji hala dake pula pohelo la shudra tum ke pu ili tum bhanda schedule tribe tum bhanda ili tum yong si tribe ka leader ta son hedi ili tum bhanda shudra lo na bipo lo puyo schedule caste ne shudra sai se lo tunge aning gang ba se dun lo OBC tum da shudra sai schedule tribe atum bangke la tunge hala Hindu dharma long dun de lang mati la masi ili tum bangke akur kang dai lo nang biun edet lo ili tum bangke la si nang biun edet lo la si ili tunge hal ili tunge itunge brahma king bez nang chon ili tunge jok ta kroi ke daji la ke ili tunge KARBI tum ane kroi ke daji athema aking pen pulo te la ke angela brahma ta aking pak ta king of aveke aking pak yong yong chot namanya aking pak yong yong chot alang li king pulo te ing tan be thi dampo ange chelong hi chai nong hi ta dong lam yi meni di dong lam yi meni la si aking nang ching roi et ite hem ta lut thek the ji ke te aking ching roi re pin ke munitum sitting room long ta bathroom long ta ba bathroom ke damji se ta paghor
hal an kitu na ding lut long le da jikante la puyo la sitar mane amining bang ke pulo akeng benang e chon mane nang tum sa urpik po bang la amin a ortho ko pe dam bang hala we hen nang li ta se thang la hala li hem kisar phan ke akeng alang ala brahmin akeng alang si chama pijun det pe oi la mane brahmin akeng ching roi lo alang si kitum ding tar mane alam bang ala pulo nang tum ke nang hala nilipo kijun dutala a phuathat chainong hi badlam a phi tarane badlam lo chainong hi nang phuatar lok athak ke chainong hi si du puyo la mange chainong hi si ingthir mulang nang phuatar lok aparte bola a ortho pe dam mange angela chi badun lama phi ke an par ke kang thir the lo ke je plang thu det lo ka binong ke cham kali kang thir the je plang det lo ma ti la si non ye nang kasa ura lang ni king lang le nang jun du no na jun melo na pula ye jun non nang ke la si papi jun bor i det la ani ni po chini de det por ka bor i kali papi jun det ani ga hang si jun dun det la chini ne det la apu che badlam phi ke la ga ma tha thek the det lo ke chai no hi long ke apu tar lo ka ve det ke di chai no hi ke la si chai no hi si apua thak ke du pulo te apua tarlok avi pulo ya binong ke matha kamatha ya jak kong avi pulo dor bang avi lu bang chai no hi si themulu ajak kong ka du ita chai nong hi themulu la pu ye ke jong nam ke la si inde non ilitum dak nang li tribal fu ke misnomer bu si tol ke di la ke chok chi lo he di chok chi la si chok che po bang ke non itum ki pat choki bu bang ko som pon te la pe choki pulo te ni li ma thai di hala bamun tumle arjo tumle hala 1772 malom chichini si hala tumta bromosomas pu ke chi selam munit ang no chikrong haide di bromosomas itu brahmin itu akai ni tungge pu arjo ni tungge pu akai ni tungge pu je chikrong haide ason hedi la se arjo somas pu chikrong haide la son si ilitum ta emethang akai chikrong haide nangji neli ga matha ke emethang akai chikrong haide ni ilitum jong hele neli phanda neli tum phanang pu he ingti kathar tu ingti to manang tungge bamun ke pu yo an ke aja kachini ne te ingti kathar bamun pu po ka bahaduri dun ane je pe the dun ta do hedi neli phanda na pu he bamun ke na tungge asi bamun ke neli la si tok lo prang da karbi tu bong ke bamun ave ate bamun pu ka tribe pina ke akhei ke lage ko pusi karbi ke isia khei lo karbi akhei along le ko si bamun akhei le ke dun the ke lang ma di la pu ye la si non ilitum ka che develop ji ka advance ji pulo tante ni li ka chinia tengante itum ko pia khei ma la bang chi chini det na la chini na ko itum mongolian ardo si dolo itum mongolian akhei lo bo ilitum chi chini pe meaning la pu si la kapre atra mongolian an bong tami itum chingrum thek po chinghon thek an ke chi chini po itum ok vi ka che po do pu chi chini thek po an ele naga atum pen ba Arunachal Pradesh tum pen Mizo tum pen Khasi tum pen itum RJ chinglit koi ke copy po se chinglit ilo la ba hala kuki tum ta ba dimasa tum ta di rengmanaga tum ta rengmanaga non son ba karbi alam nang ning jevaret lo te di la ke rengmanaga puchini da chile karbi tinji athema RJ ge jat bet ke mane ilitum jadi dia blow pemayang tadi dia bo dioxide acid pemati di la so lampang nucleic acid pemati di DNA la so ke isi ke itum la tribe ke doan Mongolian doan ke ejat vet lo ke la elo itum RJ ke chinglit ilo ajat dengan RJ chinglit pula te aning ki thi ji hai aning ki oi ji nang asami sason ku pula te aning arong thu ji ba ko nang bihari ason pula de bongali ason arji pula te aning si karong thu ji aja tum tu hai sita jong hele
ason pudam se tahdi ason se ni son gedu lagi ason ji bene ha apu sar pisar mantule hadi komat ni dum pen lo ne pilo ne osolong dun lok la pu bene he halatum ba dum pi en pen chelang lok lo mene he la pu ye la son ba dum pu pen chelang lok lo mene hala so asomar hadi la son ni cheplang thek lagi Apa is lada La sila ini cuma pan la sila la pu northeast bala anak nang do chom northeast pun nang pu la si la schedule tribe ini tum do chom posi nang itu masang la northeast pe hai Ladakh lah hedi ki jauh kan Karbi Naga Dimasa Garo Khasi Lasanang pupi itu mat Delhi ni lita dam lo itu hai to kedam Ladakh so itu dak localization si dam lo summer vacation hosi hada Supreme Court visit kami polam lah amar da bang ke information yan pa me der masi summer holiday pidal hoda summer vacation holiday hai amar itu pidal hala so ki puge north east pusi itu mana pu nang pu limiti kai da north east kala si kopi posi lasonang nang pu bara retiro la pen itu charju long pri ti cingki pe hadi cingki pun ang pudunji la so do mana song si pu kala dam lo de piti da ke theng ben pa piti lo kan de Arunachal Pradesh minister supo theng bob lo ke RJ project Mongolian ke pot lo amat alang litung hala minister supo pojo poisa tangkata du jata du hala Hindi tu ang son Hindi ta ningje dun pik ala Arunachal Pradesh tu Hindi lok se ningje pojo Hindi ningje dun olo jat olo pot ing hon jibon tu se tin la hai amara la ka do tu ta jo teng si singki lo man bang theng bok la la north east north atum la si north east pu acha north east aprang ne li si ke pun kang tung do aja tum nang pu yi mene je khasi atum ke Mongolian kali det ke aru khasi atum ta hedi aprang ne Mongolian kali pu chi pu ala tum ta mane hala bang si ke than tap le hai aman la hala dengan Mongolia tu ben dora pik mati ya amasi ke than tap lo Mongolian kali pu ye ama ale kopo Austro Asiatic netum ke by language pu Austro Asiatic by language netum ke Mongolian kali Austro Asiatic netum a language ke pun itu alam ke pun kata alam bang si Austro Asiatic aku what is Austro Asia Austro Asia puke Asia lo kontinen lo la hala map along ini no da de Asia continent lo la pen hapu ke Australia continent lo hala so ka chetok a jo malom ke do muni da tu pu apan la ke hala Malaysia hai Malaysia Cambodia adi hala tu a language pen cuma tu ma language bang chingjit dun amasing ke pirthi ke munit ke kai plivet pagmati di hala kai plie long ke Australia puka bede ada ke Montmer puka bede ada ke Mongolian kali te nangli Mongolian ar lo ke lut nak po kali te nangli Caucasian long lo kali te Negro long lo kali te Aryan long ke lut nak po ang hala cuma dengan Aryan de kali de abang ki si ong la tungge ajon da ki ti si ong Aryan dengan ajon da ding tu pik pak lang la pen mekta ringrang la hala tum bangke na cuma ngatum bangke anke ala pu ik pik pak popon nang tu Negro pula da ding si ki ti tu ya ding si oi tu kali de ke Negro ta kali de Negro tu ke abang ikuisa jon mang ding pik pak hala tame ke ko achu ta narep tepta la pen ang tur ta thi tom tam hadi la pu ya arthat o hadi cuma dengan tur arthat de ya la son jo amata ke Mongolian bunang sikrong unde te upai we nge la tom la plie long si phurunde pute abinawat kya ning lo pen legal town pen dam lo pute de munit ka lilo posan si kalang lo munit ka Australia cumang naman pulo ala ino cumang da ninggela ala morning star sumer ta ametha mat ninggelo son pliwe ande nitumyong si la son plien bong ta kali pulo te niting munit ta kali lo ante pulo yo kumpila popilon ke la pulo yo ang munit kali puga puno da khasi tum na munit ko munit la si kache plan tho bangge hala indut IAS officer tum do lamburinja pu do rinja
alaga IS direct si long bang hai api so ke ahom pi asamis pi ahom bang li asamis pi kolita akai api so ke alang li la se ako ningje le hai netum ke Austro Mongolian apa netum ke chok la bang ke Austro Mongolian la ke apa ya alang li tung ke Austro Mongolian la pen ilitum karbia tu ke la ke Man Mongolian ilitum bangke Mongolia ke laga Mongolian puke bharia ke thepi ke mati la somong arodo olang ke la puya la si itu ma kai bangke kukicin na tu si tunge dodut ke di kukicin la si ilitum alam thita kukicin dai pu pen teron rong so pu si bang charnam chi pintu pu dokomati ala da ilitum apuloma kopia long lo ne kaningje dole bang kuki cindai po pen teron rong soposi arnam charnam che pintu la pen hala sok ke long dam bang dan diwar sar pu bugadi lokhi ke plak wala hai angke sala lokhi puta karbi alam ga li lata ako lokhi we lakshmi po panimati di la ji karbi to ame thang alam chewar olo la pu ya an pon ta sok pon ta ave to det khang yang lo no je plang tu sok pu pe de si lokhi ang lokhi pu ke sanskrit alam pe na la pu ya pi lokhi puta pi lokhi Ilang theng la sa ni tam ki pu galang la kachewar la ka chini ne la se hadi itu ma north east pu non de north east pu ilitum hanang pu ia the ke hadi ilitum han akai epa akupi akai ma ilitum hala kapache chini ne ya pa apa ya galang ke bang nang la tum sinang hang de lo pude definitely la pu ben ke dam tum north east pu kai da north east ai north east pu like direction alam lage bir khialong geographical direction lage di kalima la pu ma do pan lage ai pusi ke do pu ke lage money da kai pu gali det lage punya pita do oi pu ke kero da do mene di pu ke toy da do mene bule pu dam lo te lage money da kai gali lage la pu la si north east pu na pu ia theke ilitum akai kapache chini ne je phansi ilitum pan la north east pu na pu varate ti la pu ya ilitum pan binong nai pu nang la Mongolia Indian Mongolian akai pu sinang pu nang ilitum pan ke hala bang nang puntung te lo nang puntung te lo Mongolian to mane awareness de kok poke itu chini det poke jo emek prangdak poke anke itu makai pan itu kopuloma ka respect hedi aman ka chipi itum take that pok mate di no hala tu ning ke hange itum akke panchi therak ni la bu ye che therak ni la si ilitum pan ha Delhi bethe Kolkata Mumbai bethe Bangalore bethe ke chinki puna pura na ke theng barate ti hai la la pithi pik lo Bangalore bethe ta pithi pik hang yang lo bu ye arniwa ga son polen ni arjul hai batai si ni Delhi ke 200 pan arjul ko mantu lo sar lagai che than ne ar diwang lo lake son north east ke do north east India ke do akar munit to man ke theng la ar diwang lo lake hada na than mane li tu ma phan araji bu man ke la si ili to man na pelan ya phan police ta a department ka prek ta bikok lo ke hada Delhi ke la po an angge ilitum ka chichini ne man no anda north east pu che pudun bom hai ya la hello itung ke chok che adim la ke la non tribal pu ki tum ki la ri bang ke ko sam mo problem awi mathan da tribe pu tum che tok de ti kitab long se tribe pu ga chok lage tribe pu bang chok tribal pu si chok chi mane tribal da award bang alam thi bang chok sita munit akai pan tribal pu bang chok chi la pu ye tribe pu ga lage anthropological term pol mati di lage munit tu tribe ke pir thi ke jok ta tribe lo ahut isi ke lage itu det de lo lage Claro, lo sarni da tribal po la geography lo na tribal po si video data kitab government notification pi le on da tribal po sila bang arsik olam minong lo ai ke tribal po lo te tribals are po di tribal ke adjective ke plural ave ke di lj ke বহু বচন po lo di assamese ke tribal ke বহু বচন ave lage adjective ave ki koi plural ave singular number plural number pu ave tribal pu adjective pina kala kai
Seta ili tumban di tribals are nang pubor idet ti. La masih aja ka tumpu lo aja ka dictionary anta tok that lo non ahut ke tribal puta noun che plang that lo pujadi. Seta hedi kipubor i lagi. Itu la bamun katu vetu ili tumanang pubor ti tiap pasi hedi halo Oxford dictionary along tok pondet la pu. Non ke boleh ke puta aprang mali la si tribal boleh te hala British tu ke ingne kare ti ni tu mang no ta ingne dai ti tribal na ingne kare ti ni tu ma athe mahala tu ke tribesmen besi pupu ke tribesmen grammatically the wrong chok chidel ingraji grammar ke tribals are puno dak ji and then the good are puji man tadi the bad are puji man the beds are puno dagi the goods are puno dagi puji la pu te no il tumbang ke awareness do unang po tribes bu situ ma hokle pini aku le di dat la ta aku mane tum putu ji mene goods bukan the goods are pupume sedahala bang munit kali bos tu phan la bang pudami I get KARBI itu manyang si nang tu bos tu are pun pula te lagi chok se jadi bos ta sai se po itu ke bos ta po ajarong po la pulo itu ke plan tu apeng po kita bangke hala so goods bangke ati thega vi hormu lagi brain ta ve lagi itu munit bina munit itu ke brain tu itu ke karjong tu lampu jo kupini puro itu bosta ke ada karjong ve dai lampu jo so ke non la bangke claro lo la si tribal bu adjective ora dur basi hala so munit ora dur puso poke nange jo kalang hala tu bu di KARBI buke itu mang thek naga bu ang thek ke cipa bilong le jaje ora dur buka brain ta ve apu ta ve lagi lampu jo aking ta ve arita ve la bangke asi itu mabang non binong et ke Mongolian Poesy Association do sonde me pick pola ke di la si platform Tripura sor ke isi Mongolian po association ta non claim ala Indian Indigenous Mongolian People's Conference budu People's Organization bu conference bu ali lapen latum aprang hedi neli Korimgons DC ke dohot tema Korimgons neli dam lo an ke hadake la ilitum Mongolian akai phan ka sapta lang le hadake Mongolia tum choma tha hai sa DC office in nutave inut web sonwal ko saria munit do da golagata sor bongli PEN ko ma la lang hadak do dun kok le DC office long la inut bet setas sonwal ko saria pot asami salam se ninge ki puge tribal pul hai puja an ke halada kuki tum do chore tum halam tum lapen ke bormon atu lai hui atum do KARBI tung ga aprang ke do postan ne li ke do hot ka vedat lo inut ta vedat la ha dung hi ka prega na thu ke do hala malidor pa na thu do la ke kathar district ama se khasi tum do pi de athema khasi tum pi posi ke do la ke aprang ho jantapur arichu area lo ke la ke la pu ye jantapur hedi tum KARBI tum ta richu man nam lo mati jantapur ke si jantapur area lo masyarakat cumang atum topik angai cumang atum phanta hedi bangai longli ta pata pipe la pen ke la tribal tum phana angai tribes atum phan an ke hedi hadak in nun phanta pata pipe de la pu longli pata sat ta pipe forest anong pedo et la pu nang tunge forest arlo si do nangi pu la bongali tum choma thatu amara la tum phan hedi bonobasi kolen asrom bu si ke selampi la RSS atu bongo senato bonobasi kolyan ashram mane इंग्रजी पेंगे forest dwellers welfare camp पुलियो welfare camp for habit ajo kedo
atum apan welfare mane kapaching thur pan gali welfare buga ching thu pan gali lage la si welfare akam claim nang ni putan non la long akam du ul hel ning ye ola kamatha thega tumke welfare akam claim nang ni develop akam se claim ni welfare buga di non nang choi ter ba ter rak et lo isi nang piko yo pi an chulong le det lo pu anbor isi nang piko yo in welfare lage la son pan choda na lage hala tum pan a phuatar lok le kamatha jakong ligi pi pa kam gali la sihadak bonobasi kolan ashram pudu amasi haladak la habit jo lok se pedu aman ne liga chuma tha haladak longai padim long liga do mati long liga do mat long ngai long nili don inkoi rahini don crazy don kali don crazy ho don crazy apa nili long lepide pata pide nili chuma tha tu civil area forest kali ingtan no pujo first time lo la tum pota nang chelong tu amat ko piloma cuma thatu cookie tila podo cookie tila poda cookie tum hasil ma thada ke do amala so cookie tila ta la tum 1967 aning kan lo ne pilone la tum amen la artha cookie tila phan ramkrishna nagar posipu aman neli cookie tila hala ke ban a long le a record chitha pe nelonga kutki tila bhadak doko aman neli la 400 bighas neli reserved neli dc do la inglong so to ma pe do yipu la puyo aku la da kalilang neli cho claim tu la DRDA pen hai hala sur ke DRDA ta poisa do in tangra ka pojo ama si DRDA ke DC chairman po apen project director bang muslim huni bongali muslim huni amar ala bang ke la tribe atom phan ke lang seletli la puyo ke chuma tha amar la Korimganj district town just ang tanchot hedi just in tanchot no mane town ason lo hadakta amandang ni tum tribal hostel silam de tribes hostel ni tu hada kim de la puyo amar hedi nili ke bang phi hedi la so long le bang aku pinye silam mala hostel anta la bongali tu pi puk tu dakang yang non avide la puyo ke bitu hada ke avide lo la bongali tu kam la bongali hindu tu bang ke claim ta la kapa via kam ke la puyo da ko tribe hostel binang ni pu dak nang pe tribe atung ke la tinge bonobasi forest si donai pu habit ang bong si donai puti hala tinge pu taung na lo nang do nang ni nan thik hai election ni phana ke choy phalo bola kalang lo election bola tum kalang lo Are na ching chudum tek khet det anang nang ni ta the na si charo na nang ni habit tu no nang tum hadak sakuri tapi nang ni aman neli sakuri pide bangkre ni van sakuri pide inglong so tum handa aman neli birute case claim lo high court along neli pan ke ko pulo ma hala ko contempt case nang pilo neli pan apa arrest je pan hai lapan lo aman neli cedan man neli haide cedan wara neli anda arong do la dc pan ye arrest pole town lo pa che thanju ti jo ko mane ko puman de po dep ko mane dep la case ke file bangta a case record pe ni ta non neli chibiat hai neli hada case karjab dunang ti lo ke high court along amat advocate tum nang rab dun lo ja semet muslim advocate tum nang rab dun no ni li pan la su the la puja amat ni li hai la case ke amahala scheduled tribe bang krehini atunga sakuri long bit lo atala tum pan hedi ningkan krehini la tum pan ningkan krehini le ne ningkan krep li lo ne la tum pan service book ta paching pulong le det to an lo bi service booking pulong le lo te la tum bo pi pension ta long le salary bang long seta promotion long le det lo la bu yo gi a chup lang high court chedan ma no phi hai det ala tu sakuri long lok lo la tu bang krihini la bu ne li vi te kan ada
toh nasi hendak bangke itu important pik lo arsik pik alam pina nasi ke hormu bai tum sini nei tapi lada oh la nili thang the hala tribe atu man pisung pik mati di aman nili hala da all Assam Mongolian Mongolian People's Cultural Organization pu nili tum silam dat hada nili ke advisor lo lapen a presiden bang ke Rajkumar Konung sana pu Manipuri Mete munit alangli higher secondary school a principal lapen ke secretary bang ke Fonidor Chorei ke lage kukia khai lo hai pu alangli sia secretary lapen non anta alangli dolang office hala nili cultural society cultural organization pu ye theke hadi la office long kam bom matumta cultural organization long e join dun long mati la se hala a secretary ta na Assam government along kam claim sita nang e join dun long ya fancy la organization pu ko la pa hal so organization pe nili tu conference ta dulu hala da khe amat nili chomang la kukia khai ke duan dimasa ben mar la tu la jeminaga kadu betum la pen kabui naga pupi netum do hedi halatum pen anpang room manili conference ta Silchar library district library auditorium long dulu la pen speaker sina in Assam speaker Gones Kutum alangli hala suhut alangli sinang or nang ka open dun alangli nang participate dun la puyo nili givita ka a vice chairman ke a vice president ke khasi hala suhut chuma la son si vilu pachelang pet la tribe in Mongolian khai ke doan ke la pu mite itu man da do pu Manipuri ta sonni do mati mite do la pen Vishnu Priya pedi Vishnu Priya tungge la tungge Mongolian pu che konkret la tungge hala tungge thek pik pak pu se chitin hala tungge Bongali alam la pen mite alam la pen Assamese alam pangvui kung si hadi hala tungge Vishnu Priya alam pu kaci nasinon itum daglang namlo putang te ili tum karbiang long ta tribe sumang bong sekedam tang ningkan keba France ta theklong lo kedi kalang lo kuki benda ronong padulo pen dimasa benda nang padulo chomang no benda ron do koklo la pen nang ki padu sigereng ma tribes tumang bong si komane bidikang lim pen hedi ho asalang salam det inke lason itum hanang salam det lo pote hala tribes tumang bong ke Mongolian tumang bong ke chelo bompo hala so relationship ba Cicini unedet po itu kalang kacilang selet doko po cipang room tang itung tidak po kalang ingke lason cipang room itung telo petang te itung kina hok bang et hitan jebon sa non so itung kace song along kam hempre ke hang along po non la pena son non implementation at itung la sik sidul along ko pima ke dutang ason na mung sitame itung hedi claim rapet lo pute siang tong hedi ho doko akhayong ida sita hola legally itu kilang namji ke amun ile bang suri sibet sita hala tuman ke suppose kuki pusita reng managa pusita hala ke government tum recognize ibon ya tengte ong idet pusita hedi ho ke phan ke lang ke jibon count ji polam hai la hello alam mangela pulo non itu practically itu chini la hadi kopia posili tumhan la Mongolian a khem bong le na pa ji chok pe thengare hala bamun khot je la so latum athema hala China thekdam lok lo Japan lok lo hala tum Korea dong sit un energy bole kamatha la si ili tum phan la so Mongolian pu nangai pu pedet athela bole la si tribal pu na pu jono jati pu da dosula nang li tum pe nang karju jono jati pu da matha ram tha hai lata Sanskrit alam puyo ke pudam ange inut doke akhei puge kalidet ili tungi inut le dokre kalidet la puyo ko inuet pen ke si tribe puge to ne dei grammatically ta inuet pen ke tribe pu inut pen la tapi onge na sita bang farisi kala ke basi
grup apa sih tribe Kalang lasi inut ke do lo te la ke tribe ta kali lo la puyo la si hala tum ke aning ke hangama thage la tum inut pador krai la unity hedi ekota he ning sipet pape do tek tedet nan po pa la puyo ke claim la si inut ke do akai itu mano ananang pu ver ti ange inut ke do akai pu ke schedule tribe pu ke kali de la puyo anda la si schedule tribe panote jono jati pu itu manai pupu eta alame kali de jono polete inut dinu nge do nangji la puja age non ke missing itu da inut lege do kali karbi tum da inut lege do kali boro tum da inut lege do kali langlu tum da inut lege do kali naga tum da inut lege do kali yo puja di masa tum da inut lege do kali la tum da bang a group a case gitu la puja la si tribe sai sil la tum ange hala bamun tum le tribe ke Jing room si hedi bamun pu isi a rastro ka selam hedi rastro isi a nation ka selam hedi la son dak tak si ili tumta dak north east India ke do a tribe atum anta chelang pet la te hedi isi a sub nation cheplang thek lo nation ne kali hai ili tum nation kali de ji asima tunge India se a nation la si hala hoki se sema hedi hoki se sema ala Resurgence of Naga, the Nagas, Puhala so kitab lo. Hokise se maga la ke aprang chief minister lo, Nagaland chief minister lo la. Take serabang. Naga pancing len ching hon oba. Hokise se ma. Neliha Dibrugarh ke dohut wang lang. Hadak sido amat gari heno dakta metang si doi vareti. Nelita doi dun lang la sehut. La Hokise se ma is hala so kitab lo tok lo la si itum sub nation siga ceplang nanji po hala raket top do alam lita that is non ilitum Bengali ke sub nation lo ke lapen Rajasthani ta sub nation lo ke lapen Maharashtrian dum ta sub nation lo ke ala Tamil tum ta sub nation lo ke di Kerala sor ta sub nation lo Telugu tum ta sub nation lo puyo Tamil tum ta sub nation lo son thak si itum ta chelang pet ason ta hedi itum ta sub nation ke plan dun thekia pot lo ange ili tum che chok che theng che kor chipi thi thedet po ing sam jin ben India bong dun thek po ili tum non ke ili tum che chok che theng war man India so pan India government pan ke ili tum ke kapisung kam se claim dun wrong po ana khoros lo lang di India khoros nang war lo ili tum pen jok si la puyo la si non ili tum che ka ke claim nang ka bor inai ke ili tum a tribe ke pedobom na KARBI tribe dobom po seta United isi nation Mongolian nation indigenous Indian Mongolians hedi ili tum India po jo Mongolia ke dupiklang Mongolian ke dupiklang ma ti ka prek tum ta India ang tan ra dupikang yang la tapos hala tum la son ka prek lo itum hala tum ban ma tha damun elo itum ang bong la India ke do ang Mongolia na tum si hala arjo tum le area na tum ta hala tum ta ha Germany ta do hai Germany si abinong arjo tum ba chipulo la pen akapre thai ta arjo tum Iran ta arjo tum do lo seta hala tum ke la ka intan lo seta India ke do det area na tum ta area arjo somas which is selam lo matidi son thak se ili tum ta Arjo Somas bolete Aryan Society pula matidi Aryan Hampang pula matidi la si ili tumta Mongolia na Hampang silam tek asante hadi ange ili tum paprang tek pod ke ining sipen do tek pod la pen ili tum India government phanda kapadik darji akam ta des pod ke chini dun tek ko ilita India so binong muti itu makai indigenous Indian Mongolian itum ki tu ili tu tipu tek pon ke tribe sang bong ta hidup kisung alam sa chithanong pod ke chirum pon tek po rem pon rapet tek po non ke ili tum phan ko malo ne na pa si chok rengma tum ili tum phan nang lang selet pik kente a ho kalam kalima la di masa dum nang lang selet pik itum phan kuki tum ta itum phan nang lang selet pik non ili tum dam se ta la tum anning ar lupen pini ka ma tha ben na sing ki dun ji kente la pu ya ale ili tum ta KARBI tum hala tum man lang selet bara titi thang bagbe chichini ne khasi tum man na thang be lang selet thabare la puyo la si lai hui ke la ke
bang atum si hadi aning sipet kape do dedet dia pan ko mat dia atum ke claim atum du la si hala lam the do ho la son ki pu ye pan hadi la ke mo phi le che than bom lang la so lam e ding pik khang ja che than ji pulon tan te la pen non aporta do lo posi piju ji aprang ningwe isi dola topik bang la si adivasi pusi ladat pinangan atun ke nilitum andalo kapola lo adivasi pukitin nam ge hala areng ki hala jharkhand ranchi long ge do he di hala tum phansi sakevi tum phansi matha dam choreti pinangan di ena tum manta la puta la sanse matha lo adivasi pu lasi internal meaning are lo abinong etiko pia phansi adivasi pu lo ki puda lo lama nili sakevi tum phansi ahok na tum malong ge sakevi tum phansi adivasi pu lape alam tum da kache tokai di adivasi kalang adivasi pu association ta do adivasi ekta man ta ho ola sam adivasi student association buta do asa la rank ki gatum hai la lang na pen ne dei political na thu ta lang dam tha adivasi atum non ki pu bom so called adivasi atum latum 48 lakhs lo pe dia munit do 48 lakhs ne 84 lakhs lo ne do kalang 84 lakhs latum munit ke apai ke ong in asamang bo la pen santa latum det si hadi latum 10 million so se 10 million pu lage research pen sina than bang lo rengke lo community sina than 10 million do latum athema dak india ta do south africa ta do latum ke lapen ke ha malaysia bethi ta do latum ke indonesia bethi ta do latum ala santhal that si la adivasi so called adivasi to bom santhal do orang ta do lapen keria ta do lapen munda ta do mati di munda la do lang isabon e hot latu nil ilicini du nun et seda munda to helo ko paprang nei to bang lo aring bagi ikui kai munda to mangke seda arje ke he no o e latu lapen latu helo ka paprang nei to birsa munda bo hedi antum leader latum alidar lo ha British tum ke do hota British tum na ka dan do na bang tum na chuchu la so do la tum he kala archu bob la si hala ko pumayong de ho kopia district mayong de ho la solam neli kitab long tok tang do lo la kali non ke Jharkhand la hai hala da Rasmahal district yes Rasmahal district ke do la so called adivasi hala tengi paharia pasi pu adivasi pu pe paharia tum aphansi la schedule ke kapinchong cheng lo ke schedule pu kapinchong che schedule district kapinchong cheng ke ko pomyong de Augustus Cleveland 1772 aninkan pencheng si 1778 aninkan si Augustus Cleveland Deputy Commissioner of Rasmahal District si Schedule District Penchong Cheng la alang litum han ke rai dia phat di ang hala sot penta alang litum aricho da do jat da do hala tuma phan an a conference ta silam ilo hala to he la Rasmahal district la adet mangkon mente ayar 1772 pen ke cheng pen 1778 78 aning kan ansi apian da dolo hai hala tum assembly ge hala tum king assembly recho assembly he di silam pidat lo la pen dc la Augustus Cleveland namasi a chairman cheplang lo hala da la pen hala tum phan thai ke up take pick pa po la si thai ke up ke take atum a regiment ta silam pilo hala da wan a British atum ga jaha tung ke la tribe atum hai inghon bare ti la bu je amasi si tha la so Augustus Cleveland mang thi da prang anta acha ala si adivasi pu ka binong ke adim bahi pu mate di aprang pen ke do atum mapan ko ha mantu ne hakko ne ningkan suri aprang men ke do atu la tum si adim bahi o ingraji alam ben aboriginal pula aboriginal inhabitants papan na puya adim bahi puke hakko pen
ancient ahut pen kedo atum apa kedo ange karbi anglong ta karbi atum hello ancient ben kedo atum ke ini tum da adivasi lo Assam bete ke Columbus lo posi asal long Columbus ke karbi tum hello pulo tande lo posi non dai tum karbi anglong ke ili tum hello adivasi lo la pen boro tum hello adivasi lo halo dake Garo tum hello adivasi lo khasi tum hello adivasi lo naga tum hello adivasi lo la so area ke north east indian ke north east india chot kali half coast bihar pen coast bihar pen cheng lok ante ili tum se adivasi lo lama se delhi cockroacher dc do neli boro adivasi pusi puloti an hala ning thi hari adivasi do ga ning thi kopi si adivasi hala tum le pu are nang tum ne 1992 si wang lang da asam la adivasi tum pan 1900 nagali 1892 si wan la tum pan cockroacher adivasi la so called 1892 asam long masa asam long hala cockroacher na tu ke ba la sagi e long kam claim ni pan si la tum pan ke ba la pujo ngai la si nang tum ke adivasi lo Jharkhand Bihar beti ke nang tum adivasi lo halo dake nang tum adivasi lo la ke athema adivasi pulote akai alam lapen a place alam geographical it relates to geography and the time la puyo adivasi pulote ilitum no mal ka chini ke itum la indigenous Indian Mongolian satu belo adivasi lo da la da area ke anke ilitum aprang ningkan suri por suri kep aprang e marlane la chini onde de lo hala tungi vi ave tu de lo ne dolo de ave lo ni li chini ne sita ilitum hello pusi ilitum ka chini lo ningkan suri penta ilitum hello da se ke do itum adivasi lo la si adivasi puke munit akai kali amasi la non adivasi ka chekron tum le kapa prang thek de hedi di bafran thek de ke di la tu di horjun maret ke di horjun maret la tum he hor apen la tu puja ke claim ante hor pen pidi puja claim thek thelo la tum he ne lige dodun piklo la tum ro la si hala tum inut a doctorate degree holder bang du hala da amen ne li non ma chiteni to that la alang li la si lecture long pulo la so adivasi tu mante sa rong so sa rong ta ningkan pharu ta put thom si du kam tui 3 put tini put ukho la si la so adivasi tingke ningkan pharu le do si ta tini put la tu mate ke bu ame thang da la so khai le si aning ka chi oi aning ke oi posi aning ke jang je posi aning je lo doctorate degree holder lo langli principal of hike aga testpur non thi at lo manit avela अच्छा लासी नॉन हला आदिवासी तुम नेलिगे इंजिनसो लतम फा लासे इली तुम लतुमा बिरुद्धे गे कार्बी तुम निंजेरी पुने लतुम आई अगेंस्ट इली तुम निंजे नंगने लतुमा बिरुद्धे अथे महला तुम ता हा के दो थाई का लतुम ता ट्राइब साइसिलो लपल नॉन ता ट्राइब लंग लतु मुथे गवर्नमेंट तुम लतुम फन ट्राइब पु पेदे पुचो ना के चोक चेके ला हेल लापेन हेदी थान हेदे लतुम फन नॉन नेलिगे la tea garden bethi ta kam claim olo arjudam po nili election officer ke do hu tha dibrugo arjudam po nang mene pulo pulote ni men pu tuning ge la son non ko son la ne la hu pu jinang thanu ji aning kan wang se amen ka pre kopio bolo amen ka pre ke do hala ka bojat la tea garden a manager tu he di hala owner tu he la tom phan hala provident fund ki pisele na payo amen che la rolete provident fund da piyo plot pomati ningkan isivet si do pulete provident fund da pia kamelo la payo la son posi la son ki vi la si hala tum non antala pu bom lang anke la tum akhe chichi ni ne da si tea garden tribe pugadi tea tribe pugadi la tanili la si thanlo are tea ge lage kopine wrong lage lagi sia factory tea garden ke sia factory lapen ke a garden lage ami si wang jin lage nang tum long le mi wang jin je de ke mati ko pilo pun ni lecture long ke pulang la tum pan he si nang tum ame thang a khaile chi punot ko pima
pu anon anda ci protected lo Karena satrak puke lagi sa sale lagi sini azar pemati Bonita kan dia. munit kasi de lagi sa rong le lagi sa rong le lagi robot trap pu mijima robot e ulu ke karbi tu di robot trap pu mijima di lagi henu lo san ke o di bang anaros e ulu cuma tu de hala anaros trap pu mijima de pineapple trap pu mijima da karbi tu hapu ia na tu ke arpek e ulu arpek trap pu mijima di la tu ke lagi punolo lagi la si abinong ke la tum ke negro kai neli pulo la tum pan nang tum akai cirta pu negro tribe indian negro tribe pu manang tum ci in tek thak pu neli pulo aman la si ching wai bong la tu he di chikroi tek thelang non anta ang hala ka pa chikroi tek te ji tum ta kichu dun ta do ke la tum long la pu yo Ambil tang dong la pen la kicu dun ta ko mana anta mi Kalang. tribe di tribe do la si angge la tum la tum engine so me ho piju si chora teti piju chopek la tum la pujo la si ni li lata bulo nang tum piju cho nang neloti piju cho ong si la nang tum sumar la mahang ke tek mi hedi kong er he piju son titi lo puni ke pulo ti la tum pat punang kok lo mane ningar lo ka pilut na pujo si aning titi he ni ta kang hon ban si pu po jo lang li tu aning oi e he la si la lo la si cicini lo an ke hedi hala tung e je plang he non ta hedi ne li ko krojar ke do un ho la adivasi tum ophan boro tum han than lo adivasi tum han tum lang salary athema adivasi tum ke ame thang aning ke hang mele ke wang ali bang si ke wang Itu han Bangladesh pen ke wang tu ngel ka amit ang ni hang si wang hala dum hang nang tum lang selet sita lage nang chini on de lo sita adivasi tum han ke lang selet ri po ma se hadi alang litum api ke lang dalang selet le det lo sita hem rit ke mi kai lap lo adivasi tum lok se hadi isia relief camp bang ke hadi 46,000 ti isia relief camp Balage miso tempo bo clean 46,000 lote town anta se hamre na town ke 20,000 na lanta rong ben panglum pesi 46,000 hada si playground ta do school ta do bojar ta do la pulo ke kiwi hiti ta do la si hala tum phan hedi alidar penchong no ni lino na than kang tum ke ili tum phan ta la son che plangi meni ba che plang bom ro alidar penchong lo Bosco Charman ko pu amunita reset lage orang amunit orang amunit lo Bosco Charman ko amat la phanta hedi bangge kopilo ne atum kopilo ne givi amat la phan bang pe abopti la pujo givi neli non principal secretary ke do on hochi la phan pe 2008 2009 na ninkan ko la phan pe abop bangge alidar me piglo la si munit tu hendi akim me alidar pa pe dolong le adivasi tu mangbong tak la puyo hor kangri ka tu we chalak pa chu be ka tu we tum phan ke hala tum hange election da pa pe hai la pen ke minister ka pa ye plan la puyo hala tum hange bi tu la pen ni no da ko dolang hala bang ne hala ke sauntal munit thak tha hala ta BTC along EM da che plan don long lo Lambda ninge texer lo muni lambda hok lo asamis pe ninge texer de ki pakapik amhala phana ba pe abok ti bange la puyo kiwi la pen hala ke tek inut bahini to man ka hor papi jun war la puyo amar papi thila la puyo la si la son tak tak si hedi itum la Mongolian tribes atum angbong ta la ta cheri do nang ko hala ta chini do nang la si adivasi pu ke la ke munit akai ka li la ke Latung ke abinong la tea garden long eklem dung la ke negro kai latung ke kala chuta achuta narep latung abang ta ekui to pening we apor dolo posi pening we jasemet ke thoughts on Indian Mongolian polo nasi son se to Mongolian khai ta me tum kaching thudun thek jima nasi la so abang ka that o topic
la bangke jujelang pening wita isia episode asang sing tum selam pon lo la si penap tadolang penabdik la pusin tambo po jujetigan ke athela bang kenang sot pik pusni lima thadam sa la so hormu itum cicini lo te tum karbi akhai mate kapre khai no mana le tu uji itum develop dun thek po me thang chini ne te ko se fan ko pisi ke claim si ke meji ma popular ka chini thek po la la ya la si lak nam lo pute khala ko pini ili tum mahang thek a hormule tum cicini ne polo te hedi ho e men cicini chor mai mahang thek ko nalo ne po mena cicini ne esar pisar bura mena cicini ne polo te hedi ho khai ko pilo ma chini lage sum krum se plang te lo ko pi ke claim se fan ke meji ma lage chi pu thek lo ya ini tu metame mane non la ini tu metame cimun tinang non bang hedi la na bang nang kelang re bang itu nami anu tin nami serok to bang kenang sot kala tala si pening we top son 6 idul ingding haro sira kepra ini an lo pening do kasi nang kelang dun tum han andame churu lo nang kelang dun pot la pen adjustment itum ka tuning ribang la hello lang itum han ke than son an la tum sar pen si paklar dak lo divasi ko mat map lo te tum me thanga dim lo ki do abang phulo ki do barim di son of the soil pula pumilo ke di kalang dak amang ke thek atum khai barim atum hello la divasi lo la tum chini nei la pen mongolian ko pie phansi tum pudama la pen ko son si tum chingrum nang ji ma la tum paklar dak lo la pen tribal ko pie phansi pudama tribal bu ke la ke munira amen a the aphan le pudam kali a or aphan pusi pudam lo la si tribes punai ke choklim ke tribes pulote la ke english में लेला हमता चॉकलिम लो दी tribesmen punai tribes people punai la dai tum charlie ponnong lo ningita lasi klar pon ulu busini sar phanda chorul nang phanta me lasi dak studio long pining we thata me nang phanta me chorul lo sar pornai pidon pon la pen pleng sar po phanta me akiru pilo lasi isi chuning rigela hello hala ini tu ma page long damik tha 6 idul live pulong ada facebook long 6 idul live pulong damik ra nang tu ada klik ra abiar nang lepo following pu hala following long ber lo pulong te nang tu phani tum talk so live dulu pulong te notification nang lepo la pen see first pulong nang tum ako ber dulu pulong te hadak nang tu phan prap jin me nang le tu ko asin tum ko pc ke than ki mu ma la notification nang tu bang kai kita long ber ko asin tum la page long nang follow du ni than nang tu to la sipining we kini la puan se kang tom lo kaddo kabe nang kilang dung tum phat antame choro pen ningarong penale tum phata ajo ke me kardom